Loh, Kurang rekam. oh, orang ya. Mau direkam baru mulai. Nih gardannya masih bagus bos, masih bersih, masih utuh semua ya. Crown wheelnya masih bagus. Gardan Inolohan 500, kondisinya masih bagus, cuma atur spellingnya aja. Kita setel personel, kita setel spellingnya biar suaranya nggak bengung, nggak ngorok. Gardan Inolohan 500. Ini rumahnya juga nggak ada gramnya, kondisi bagus. Inolohan 500, motornya keren bos. Ini jangan lupa komen, klik subscribe teman-teman, biar tahu cara pengecekan gardan yang bagus. Nih kendaraannya Inolohan 500 guys. Putaran bro. Nih yang belum tahu Inolohan gardannya guys, bisa dilihat dalemannya gardan seperti ini barangnya. Pengecekan gardan, dalaman gardan. Oke, sekian, terima kasih.